Paningali kasangkaning sarwa dadi. Wéhaken sira Rakryan Patih Baskara Gabuda. Alon, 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 alon. Sira Walunata. Sasana miji. Jani suba sing buah. Alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Tuh. Tebak, tebak, tebak. Iya. Itu siap itu. Wih. Alon, alon, Gusti Patih, alon, alon. Aduh. Iya. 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 Tebak, tebak, tebak. Iya. Itu siapé, coba. Waduh. Alon, alon. Wih, saja, saja mula sakti mula déwa. Wéh! Ada manusa corah teka mai ka wismané né. Adi ampun, ampun, tamiu, ya, ya, keteplak. Ada tamiu sing nawang tata krama, Déwa. Iya. Wong nista tamulah. Wéh, jelema cenik, jelema cenik nista, Déwa. Siapa, siapa peringan keplak? Enak marah. Nyén, nyén sujatiné ukur déwa, jelema cenik, tebang-tebang, cara usul. Nyén, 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 ora ada déwa, nyén. Ora dia. Eh, Walunata, déwa. Apa, apa, apa? Dong kéngkén, dong kéngkén. Nista tamu gitu. Nista gitu. Wih. Menawa kita tamu. Yéki tanahné macan gading maning. Dong déwa sing nawang, nyén teka mai né. Né sing lain Gusti wakéné Gusti Patih Baskara Guna, macan gading. Ratong kéné diri sida amapang kawisaya. Tetujoné mai sing lain mula kal matiang, kal mancut tangkian déwa, eh. Apa nama lo? Ya, makana mati. Ya, jani masih buah déwa. Siap déwa ini, Bang Kawan. Rasa mati dulu. Ada, Bang, ada, Bang. Apa kata Sang Hyang Widi?